Kristel ja Urmas, te olete üle 5 aasta juba Eestis korraldanud ettevõtmist nimega Retriit. Mis retriit on? Sa kasutasid huvitavat sõna ettevõtmine, et see meenutab mulle ettevõtlust, aga retriit kindlasti ei ole ettevõtlus. Ta on sündmus, kus inimene vaikuses astub kõrvale oma argipäevast, oma kohustustest ja võtab aega, et olla iseenese Jumalaga. Te olete seda nimetanud ka süvi. See on nagu eestikeelne vaste sellele. Kus see nimetus tuleb ja mida ta tähendab? No selle taga on siis isa Vello Salo, kes on selle sõna juba hulga aega tagasi välja pakkunud, enne kui siin nagu retriitidega üldse tegeldi. Et oleks ka eesti keeles sõna olemas. Ja ega see nüüd, me jah, propageerime seda sõna. Aga selle sõnaga on ilmesti suuri raskusi, sest isegi kui soomlased, kes leiavad igale asjale oma sõna, nimetavad seda retriitiks, siis noh, eks näeb, kas läheb meil paremini või. Aga see sõna on jah olnud siis Vellosalu poolt pakutud, kuna siis ta viitab sellistele asjadele nagu süvenemine, noh, siis sügavam järelemõtlemine ja kõik sellised asjad, mida siis nagu retriit juba ise enesest sisaldab. Ja meie arvates pole sõnal viga, aga kas ta käibesse läheb, seda me ei suuda kindlustada veel. Ja sest see retriidi sõna tähendab tagasi tõmbumist või taandumist just selles argipäeva mõttes. Ja tal on ka muid tähendusi ajalooliselt, ka sellist varjupaika, pilgupaika, rahupaika, mida retriit võiks ka olla. Aga isa Vello põhjendus oli nagu see, et retriit ei ütle midagi selle kohta, mis toimuma hakkab, et siis süvenemine. Ja on ka üks sõna veel, mis vastukaaluks süvile, siis pakkus üks agoloko Rootsist erdus, et seal siis kohtuvad sõna eralduma ja hardus. Ja ka temal olid oma veenvad põhjendused selleks, aga me lihtsalt tutvustame inimestele, millised sõnad on olemas, et siis on inimestel vabadus ise otsustada, milline sõna siis kõige rohkem kannab. Ja paljud on ikkagi öelnud, et nendele kõige omasem on retriit, ja kuna see on rahvusvaheline. Nii et ega siin on ka inimestel erinevaid arvamisi. Millist lootustega inimesed tulevad? On oleneb eelhäälestatusest või teadmistest. Et ütleme nii, et meie oleme saanud vist olla kõige rohkem selle juures küll paraku, kus suur osa nendest inimestest, kes on tulnud esimest korda retriidile, ei oma mingit kogemust või väga põgusat. Nii et selles mõttes need tagasiside, mis on neilt tulnud, on olnud pigem selline, et nad on mõistnudki seda sellises kodust väljaminekuks. Mõni on mõelnud, et see on selline eriline piiblisse süvenemise vorm või siis eriline palveviis. Nii et mõtteid on väga erinevaid ja esimest korda retriidile jõudnud inimestel nagu väga selget ülevaadet asjadest ei ole olnud. Ja me alati ka lähtume sellest, et esmatulija nagu vaatepunktist, et ka temal oleks jõukohane, arusaadav ja ta saaks nagu sisse elada sellesse keskkonda. Kuigi meie viimane retriit nüüd 6 aega tagasi, seda võiks öelda, et oli lausa edasi jõudnute grupp. Jah, meil on olnud inimesi, kes on mitu korda käinud. Ja on tekkinud ka selline väikene kogukond, võiks öelda, kes asja vastu sügavamat huvi tunnevad ja on püüdnud kuidagi harida ennast selles vallas ja juba ise teinud siis kas nädalalõpuretriite või vaimulike harjutuste päevi või mida iganes. Et on tekkinud selline väike seltskond, kes ilmesti juba teab rohkem ja kes omakorda jälle
jälle on kutsunud inimesi ja neile selle kogemuse andnud, nii et asi on muutunud veidi. Süvenemine retriidil toimub läbi vaikuse vist suures osas, on nii. Kui lihtne on tänapäeva inimesel vaikseks jääda või kas inimesed kardavad vaikust? Oleneb inimesest. Et mõnel on väga lihtne. Ta ütleb, et talle kohe meeldib see ja see on talle omane ja ta vajab seda. Teisel on natukene keerulisem just need nutiseadmed ja muud asjad nagu kinni panna või koju jätta. Või kellel on rohkem koduseid kohustusi või töökohustusi, et tõesti, et ma nüüd otsustan ja ütlen teistele ka, et need paar päeva olen ma levist väljas. Tihti peale tagasiside lõpuks on ikkagi see, et väheks jäi, et oleks tahtnud nagu rohkem olla selles vaikuses. Ja noh, eks see on ka protsess, nii et me oleme alati ka rõhutanud, et vaikus on instrument. Et küsimus ei ole lihtsalt selles, et me kutsume inimesi vaikima, vaid see on instrument, et inimene saaks oma sisemat ka teostada. Ja ega ta kerge ei ole, sellepärast, et ma olen ise vahel leeriõpilaste käest esimeses tunnis teinud või noh, küsinud ja teinud ka ühtasi väikse eksperimendi, et noh, me oleme 3 minutit vaiksed. Ja kõigile on see tundunud lõputult pikem aeg. Ja noh, selline väga enneolematu kogemus kuidagi. Et ega kerge ei ole ja eriti esimesel päeval, et kui me räägime nüüd 3-päevasest retriidist, mida me siis nagu põhiliselt oleme teinud, siis esimesel päeval on ikka õige mitmetel inimestel tavaliselt probleeme ja kusagil teiseks päevaks tuleb selline rütm sisse ja juba hakatakse neid vaikuse vilju enda juures märkama. Nii et kahtlemata see on väljakutse, mis tänapäeva inimesel. Kui võib-olla tõhjendada, et me oleme teadlikult sellest, et inimestel võib olla raskusi ja me teeme tavaliselt mõned harjutused, mis aitavad nii väliselt kui sisemiselt vaikseks jääda. Ja et nad oleks ettevalmistatud sellega, mis nende sees hakkab toimuma, et miski ei ehmataks, et kui mõni hoopis mõte või tunne intensiivistub alguses vaikseks jäädes, et see on väga loomulik protsessi osa. Mis on retriidi juhi roll retriidi ajal? On ta omamoodi mentor? No me oleme ise seda nimetanud nagu, et retriidi juhend on selline keskkonnalooja. No meil on tavaliselt mingi teema, mingid harjutused ja loomulikult siis palveelu, 4 tunni palvust päevas. Aga peamine on siis selle rütmi hoidmine ja selle keskkonna loomine. Et inimeses käivituksid siis talle vajalikud protsessid, et ta saaks matka läbida. Nii et need harjutused või meditatsioonid või ka siis sellised väikesed sõnalised impulsid on selle teenistuses. Ja ühtlasi muidugi on retriidi juhendaja puhul vist oluline see, et ta paneb tähele, mis inimesega toimub ja inimesel, kellel on võib-olla ka suuremaid raskusi tekkinud, et ta saab ka konsulteerida nõu või lihtsalt ennast avada ja öelda, mis ta tahab nende päevade jooksul. Et see oleks nagu selline, nagu me oleme ise sõnastanud enda jaoks selle funksiooni umbes sarnaselt. Et ühelt poolt ta on jah mentor sinu küsimusele vastates, kuna ta ju loob selle programmi, valmistab ette need kõned ja valikirjakohad ja psalmid, mida üheskoos loetakse ja laulud ja see, ütleme ka see füüsiline keskkond, kuidas ta asetab need toolid ja millised raamatud ta valib sinna kirjanduse lauale, mida on soovitav võib-olla mõni lehekülg lugeda. Ja ka see, kuidas ta juhatab sinna vaikusesse, millised harjutused ta valib toetama. Et see kõik viitab sellele, et ta võiks olla mentor, aga me väga hoiame meeles seda, et tõeline retriidi juhataja on tegelikult püha vaim. Et see kõik, mis meie teeme, on see, et me anname ise ennast püha vaimu teenistusse, et see, kuidas Jumal kõnetab, millal ta puudutab inimest, võib-olla isegi tervendab,
kas mõne kirjakoha kaudu, kas laulusalmi läbi või psalmi lugedes või hoopis kuskil jalutades või ka hingehoidlikul vestlusel, mis kuulub ka retriidi elementide hulka, et igaühel, kellel on soovi, võib tulla pooleks tunniks vestlema ühel või teisel päeval, et läbi selle Jumal tegutseb, kui tegutseb, et meie oleme need, kes loovad selle keskkonna ja ütlevad, et kõik on valmis ja paluvad, et Jumal tuleks ja oleks see tõeline inimese hoidja ja juhtija selles protsessis, mida ta vaikuses läbi teeb. Kuidas te olete märganud Jumala tegutsemist enda korraldatud retriitide ajal? Noh, retriidi üks mõte on ka see, et me otse loomulikult ei peili väga suurt tagasisidet. Et põhimõte on ka siin see, et inimene selle oma kogemusega, mis ta matkal sai, vaimsel matkal, läheb edasi. Ja siin on võib-olla väikene erinevus ka siis sellises mentorluses, et põhjusmõtteliselt iga inimene, kes retriidile tuleb, teab algusest peale, et tal ei teki mingeid kohustusi selle vastu. Ta ei pea enam kunagi retriidile tulema. Ta, hea, kui ta mulle tänaval tere ütleb, et ma olen meeles tema nägu või minu nägu, aga samas see väga intensiivne aeg, mis on olnud, annab talle impulse tema järgnevaks eluks, nende toimingute ja tööde juures, elu juures, mida ta elab. Ja selles mõttes selline kaudne mentorlus või kuidas seda öelda, on olemas. Ja ma arvan, et see on midagi, mis tänapäeva inimesele väga sobib, kes ei armasta liiga palju autoriteete, kes vahel isegi võib-olla kardab neid, kuid kellel on vaja selgust, kogemust, puudutust ja seda me püüame siis selle retriidi läbi anda. Ja tagasi sidemes on olnud küll, mida inimesed on öelnud, et ja hingehoidlikel vestlustel eriti, et nii mõnigi oluline asi, millega ta on tulnud, on saanud mingi uue värvi või isegi lahenduse tema jaoks. Ja et on ka tajutud, et ei olda tegelikult juba väga kaua või mitte kunagi oldud nii palju koos palves, üksinda Jumala ees, et see on väga unikaalne kogemus ja et tegelikult on vastused, on dialoog, et seda on inimesed maininud. Ja on ka sellised väga erilisi puudutusi või märke või mida inimesed märkavad, kuna retriidi keskkond ja vaikus muudab nad tundlikumaks. Kõik see müra kohustused on ära võetud ja on aega millegi sisulise jaoks ja ka ütleme, vaimuliku elu jaoks intensiivsemal moel, et inimesed märkavad ja ka kuulevad Jumala sõna nagu tundlikumalt ja saavad oma vastused. Ja kui siin kohal tuua üks näide, et viimasel retriidil näiteks üks inimene seal alguse ringis, ta hiljem ütles, et ta kuulis korraga, et pärdi muusikast üks selline heli jada ülevalt alla keelpillide tuleb ja siis ta mõtles, et mis lugu see on ja see oli Tabula Rasa ja siis ta korraga sai aru, et miks ta siin retriidil on ja ta oli kui kohe sisse juhatatud. Aga see väike ime seisas selles, et teised seda ei kuulnud ja meie ei olnud plaati nagu peale pannud. Ühesõnaga, et ka selliseid asju juhtub, et neid me ei planeeri, aga väga tore, kui juhtub. No inimene võiks ju tegelikult ka kodus oma ette vaikuses piiblit lugeda ja süveneda. Mis on see lisa, mida inimene saab siis, kui tullakse ja ühes koos vaikitakse? Noh, esiteks ei ole seda kodus suugi nii kerge teha. Noh, võtta näiteks reede pärast lõunast pühapäeva lõunani aega on valdaval osal inimestel ega kodus väga raske või peaaegu võimatu. Aga siin on veel mitu muud asja. Kõigepealt see just see kodust ära minek. See on ka palverännak. Ma võtan ette eesmärgi, ma lähen selle pärast teele
ja noh, eesmärk ja intentsioon on väga oluline inimese vaimulikul teel ja vaimulikus arenemises. Teiseks just see, et koos ollakse. Jah, me ei kommunikeeru, me ei räägi kõike, mida me oleme kogenud ja näinud või mis ta viimased aastad või päevad on mõelnu toonud või vähemasti on meil selleks väga vähe aega, võib-olla päris alguses ja kunagi kui hakatakse lahkuma retriidilt. Aga me oleme koos ja seal on see palveenergia küsimus, ühine osadus. Ja nii nagu Kristelgi ütles, et inimesed muutuvad tundlikumaks. On võimalik ka üksteisest vahel ära aru saada või taibata teist rohkem ilma sõnadeta, tähele panna. Ja sellepärast ei ole jah see sugugi mitte äraminek maailmast. Noh, ütleme selles mõttes, et ei huvita, kuidas teistel läheb ja mis toimub. Vaid see on just kokkutulek, aga selle nimel, et igaüks saaks oma matka ise käia ja olla oma palvetega, oma olemasolu, ka oma teenimisega mingil viisil toeks üksteisele. Nii et see on minu meelest üks retriidi suur väärtus. Ja kodus seda kõike teha on väga raske ja peale selle on küsimus ka harjutustes, millest vähemasti mingi osa ja ma isegi julgen öelda üsna rõhuv osa vajab juhendajat. Sest ta ja vajab sellist ka väikest võib-olla supervisiooni või ülevaatust. Kõik need asjad, mis ei ole võimalikud lihtsalt, kui sa üksinda teed endale neid harjutusi. Et küsimus on ka intensiivsuses, et meil siin septembris lõppes retriidijuhendajate esimene koolitus ja ma mäletan väga selgelt, kui me alustasime selle koolitusega, siis üks osaleja küsis, et seda sama küsimust, et mis, milles seisneb vahe, et see on ju kristlase igapäevane elu, et miks seda siis sellisel erilisel moel niimoodi kokku tulla ja pidulikult nagu teha. Jah, see on kristlase igapäevane elu, aga just argi toimetused ja need kohustused tihti peale tõmbavad inimese eemale või tal ei ole piisavalt aega, nii palju aega, nagu ta tegelikult tahaks pühendada. Ja kui ta võtab selle aja spetsiaalselt, siis need teised osalejad, süvijad, retriidi juhendajad, ehk süvitajad, nad tegelikult kõik toetavad seda ja tekib eriline, ütleksin, nagu vaimuliku elu intensiivsus, mis argipäevas tavaliselt ei teki. Ja samuti, või jälle kord citeerides oma viimase retriidi üht osalejat, et ta läbis mitme aasta teekonna nende kahe päevaga. Ja et sellest toidust, mis ta sai, jätkub veel nagu väga pikaks ajaks. Et siin on see erinevus kindlasti. Ja kui nüüd veel tulla mentorluse juurde tagasi, siis küsimus mingil moel ju on ka selles, et mentor tavaliselt kuidagi aitab inimese arengule kaasa. See, keda ta siis toetab. Et selles mõttes retriit tervikuna on tegelikult selline kollektiivne vaimuliku juhendamise või mentorluse vorm, et ta tervikuna kogu see programm ja kõik need osalejad ja kõik need erinevad komponentid, nad aitavad kaasa inimese vaimulikule arengule ja ka inimeseks kasvamise, ütleme, ja inimeseks kasvamisele. Kui koguduses on olemas selline pikaajalise mentorluse programm, kas retriit võiks olla üks osa sellest ja kas mentor ja mentii peaksid selle siis koos läbi tegema või võiks nad käia eraldi? Jah, no näiteks ma Räpina kogudus olen tõesti teinud ja Võru praaskonnas ka selliseid vaimulike harjutuste päevi juba tegelikult rohkem kui 10 aastat. Ja noh, üks on tulemas näiteks järgmisel reedel. Ja me oleme teinud oma lastetöö tegijatele, mõned korrad kirikuvanematele. Need ei ole olnud sellise pikad, aga on mingi pigem pool päeva või nii.
et see on kindlasti üks võimalus inimestele meelde tuletada ka nende ülesandeid, seda, et pühendumine on väärtus ja muud asjad. Aga kui me nüüd mõtleme noh, näiteks kirikus ja mõtleme vaimulikele, kellega me oleme päris palju kokku puutunud ja mitmetel retriitidel on olnud nende ülekaal, mitte alati, aga on olnud meil neid retriite küll, kus on ka ainult vaimulikud olnud, siis mina olen ise nagu tähele pannud seda, et see õhustikus mitte keegi ei saa mitte mingil viisil mängida esimest viiulit. On neile vabastava toimega. Ehk teiste sõnadega see aitab meil aegajalt ühte väga olulist asja enda juures meelde tuletada, et me ei samastaks ennast oma ametiga. See on näiteks vaimulike puhul. Seda nad on ka ise öelnud. Et sõltumata sellest, et osadel inimestel on selja taga suured teoloogia õpingud ja kõik muu taoline, on ta seal täpselt samas seisus. Tal on tema isiklik matk, samad probleemid on. Esimesel päeval ei suudeta rahuneda, kontsentreeruda, mitte mingit vahet ei ole siin noh, siis inimest, teiste inimestega. Ja koguduses on ta üks selline variant küll, kus lisaks siis traditsioonilistele tegevustele seal piiblitund või nädalasised teenistused või palvused või muu taoline, annab ta ka ühe sellise intensiivseva võimaluse nende harjutuste kaudu midagi kogeda, ja ka pühakirja võib-olla teistmoodi või teise nurga alt äkki avastada, kas või vanu armsaid salme, mida peast teatakse. Nii et mina julgen küll soovitada selliseid vaimulike harjutusi oma koguduse elus teha. Praegu on selleks ka ju võimalust, et on natukene ka juba materjali, kas või sama Mello raamat harjutustega ja siit sealt on võimalik leida. Et see on päris hea võimalus sellise koguduse inimeste vaimulikul kasvamisel, kus tihti peale see suhe oma kaastöötajaga on ikkagi liialt ratsionaalne ja ainult sõnaline või ainult toimub kahe pea kohtumisel. Et see annab nagu teissuguse dimensiooni. Ütlen ka veel paari sõnaga selle kohta, et vaikust võib ka viljeleda väljaspool retriiti, et ei pea olema näiteks kaks päeva nädalavahetusel vaikuses või siis lausa nädalastel vaimulikel harjutustel. Ignatius Loyola vaimulikud harjutused on üks retriidi vorme näiteks, et võib olla ka lihtsalt vaikuse õhtu või vaikuse hommik või vaikuse päev, näiteks Urmas on teinud siin selliseid viietunniseid oma praostkonna töötajatele. Ja mina olen Tartus juhendanud nüüd 6. aastat vaikuse, niinimetatud vaikuse rühma, kus me 8 tunniks oleme kohtunud ja teinud 3 vaimulikku harjutust selle jooksul. Ja see on väga, väga kosutav olnud nii mulle endale kui ka kõigile osalejatele. Ja miks mitte ka kuskil lastega või leerilastega või kuskil laagris teha tund või pool tundi väikeste lastega, tõesti võib-olla 3 minutit ainult, et anda seda kogemust, sest vaikus kõneleb ise enda eest ja see vaikseks jäämise oskus võiks tulla juba maast madalast.